In pedana Baessato Irene, si prepari Zambon Chiara Maria. Dai, Irene!